Ben, bonsoir tout le monde et bienvenue sur Kanal Austral. Bienvenue ce soir, vendredi soir, 21 juin, fête de la musique ici même, à Bassin Laboule, là où il y a debout que son nom, parce que ce soir, il pleut un petit peu, mais pas trop, juste degré, comme diraient quelques créoles de bien de chez nous. Alors ce soir, mi lé pa tousèl, parce que pour cette fête de la musique, là, nou na pas mal d'artistes avec nous ici, et nou sa pas une soirée, mais vraiment de tonnerre, hein. Pa bezoin alé Barachois, pa bezoin alé, si Sainte-Suzanne, fo alé in instan, nou va ésplik azot poukoi, hein. Mé sinon, la, zot i pé alé ninport ousa, mé a marsh avèk zot téléfone portab dan lekèl na Kanal Austral lé konèkté, parske se soir, nou fé nout fèt, nout fèt de la mizik sur Kanal Austral. Mé mi lé pa tousèl, parske mi néna in marmay avèk moin, mi koné ali dopi dé zané, li fé amoin lonèr se soir d'èt avèk moin isi, mé mi koné pa koman li sa fé pou èt dé plas a la foi, hein. Koman i lé, Marcel ? Ça va bien. Ah, ça va. Ça va bien. Ça va bien ? Le jour de la fête de la musique, ça va toujours bien. Ah, voilà, voilà, voilà. Parske la, dèk ou fini, dan in ti instan, ou kour vitman, parske ou na in spèktak osi a Sainte-Suzanne, à la médiathèque de Sainte-Suzanne. Exact. Hein, voilà, hein, donk, voilà, la, nou fé vit, nou, la, hein, mé sof ke la soiré ke nou sa pas avèk, la, hein, sa i dir in sèrtin tan. La, ou mèt an akséléré, ou la, hein ? É Chloé, Chloé ki lé a la teknik de lot koté, a la réji, laba, mi koné pa si li va gingn mèt an akséléré, mé talèr, ou va fé anou pétèt anou dé shanson an akséléré, kisa i koné, inn apré lot. I apèl sa in medley. In medley. Voilà, in medley. Nou lé pa tousèl osi parske Carole lé avèk nou. Koman i lé, Carole ? Bonsoir Jean-Claude. Ça va ? Bonsoir. Ça va ? Merci. Merci d'être avec nous ce soir à la fête de la musique. Ben, c'est moi qui remercie à vous d'avoir invité amoin ce soir. Ah, ce soir. Ce soir, sa shant pou nou. Ben, mi shant pou ou, ou la promèt amoin. Ah, ben voilà, voilà, dan in ti instan. Bien sûr. Mé avan la, hein, mi sa poz aou in késtion. Kosa i reprézant pou ou la fèt de la mizik, hein ? Ben, la mizik, sé pou moin, sé in partaz ant dé zartis, mèm lé jan ki koné la mizik, hein. Nou partaz anou sa, épi on va dir viv la mizik, hein. Ouais. Vivons la musique ce soir. Ouais, ouais, ouais. Et Marcel, qui est un grand monsieur, ça, hein, un philosophe par excellence. Ah, ok. Et si, par exemple, au bac, par exemple, là, cette semaine, il nous aurait posé comme question, est-ce que la musique adoucit les mœurs ? Est-ce que c'est vrai, Marcel ? Ah oui, mi noré u de bèl not. La mizik i èd a gérir dé mo, mé pa sèlman kan kèlkin i koz for koté nou, mé osi dé maladi, hein, i èd a gérir de bonpé de shoz. La mizik, sé, fé parti vréman de la vi de tout le monde, hein. Oui, oui, sé la vi de tou lé zour. Pou moin, la mizik, i fo mi shant tou lé zour pou viv sèt mizik. Mé voilà. Ou pouré pa viv san mizik, Carole ? Non, mi gingn pa. Sé pa posib. Non, mèm si mi lé an projé, mé i fo amoin touzour sèt mizik-la. Ah ouais, ouais. Mé néna in ot késtion filozofik, mé sa poz Marcel. Apré, nou sa fé la mizik, hein. Mé Marcel, èske la mizik i pouré viv san nou ? Parske ki la kréé la mizik ? Lé zom, non ? Ah, sé in késtion. Ah non, ou té atann pa oir sa, ou la ? Ah non, la. Hein, ou té atann pa oir sa, la, hein ? Voilà, voilà. Ah, tu me fais mal. Maman, viens me chercher. Ouais. La mizik, i fé parti de la natir, an fèt. Oui. Néna le, zis kan ou ékout le mouvman dé vag de la mèr, i done aou in mélodi apézant, kan ou ékout lé zoizo, kan, voilà, kan ou antann le bruisman du van dan lé fèy dé badamié, sé déza de la mizik. Ouais. Mèm kan ou ronf le soir, Jean-Claude. Ah bon ? Mé kèl diférans mintnan nou fé ant in bri é la mizik ? Èske la mizik lé in bri ? La mizik lé in bri armonié. Ah, dakor, alor. Aranzé, organizé. Comme le rhum arrangé. Dakor, alor, ok. Nou koné k'an tou ka ke na kèlkin avèk nou, Carole, out mizik lé organizé, lé aranzé. Oui. Hein ? É lé aranzé, parske ou shant, mé osi laranzman é lé tèks é tousa ékri par kèlkin ki lé avèk nou osi isi. Oui, oui, éfèktivman. Ben, sété avèk JC. Oui. Ben, sé li ki la ékri mon tèks. É instriman, sé li osi. É, ben, ma pas in bon moman o studio avèk li, hein. Sé in gars trè, trè super sinpa é voilà, li mèt aou alèz dan le studio é mi té kontan de fé se tit avèk li. Dakor, alor, ok. Ben, sé se tit-la ke nou sa ékouté, nou tout in ti pé o zinstriman isi. Nou koné pa kisa i sa ni, hein. Sa, i dépan de nos états d'âme. Hein ? Marcel, i ri. L'instrument va attirer les musiciens. Ouais, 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 parske nou la pa di, Marcel, mé se soir, nou na avèk nou kisa la ? Ben, moin la, mi kroi, banna lé méyèr. Dézolé pou lé zot shèn piblik de métropol é d'ayèr, isi, nou na lé méyèr se soir. Ah, nou na lé méyèr se soir. Nou na Meta avèk nou se soir, hein, osi, hein. Nou na Sophie Ligdamis osi avèk nou laba se soir, hein. Nou na osi mésyé son mari lot koté, hein. Hein, é nou na osi, koman, Gambang, Jambang, ah, Benjam ! Ah, le petit nouveau, le petit nouveau, là. Oui, voilà, voilà. Benjam osi lé avèk nou se soir, se soir, se soir. Bien entendu, Carole, nou na Jessie avèk nou osi. Oui, voilà, voilà. Jessie avèk nou se soir. Marcel Réfamiard avèk nou. Nou na osi in artis ki vien talèr, va ni shant in ti kou avèk nou, sé Erti. Voilà, voilà, tout sa, tout sa, talèr, nou nora avèk nou. Ben, nou sava tout suit, nou trap nout kès, nou dé, Marcel, nou déménaz é nou lès aou sur sèn isi, pa tousèl, parske avèk dé zartis la, épi avèk in morso i apèl Ou la promèt amoin. Lé bon, alor. Alé, lé parti. Moin la tro atandu k'in bo zour ou vé rès avèk moin, mon amour. Pourtan ou lavé di, pourtan ou la promi ke ou va kit aèl, k'avèk moin lé pli bèl, ke sé moin ou préfèr, ke de moin ou vé fèr sak ou voi tou lé matin kan ou révèy. Tout sa ou lavé di, tout sa ou la promi. Mé zordi mon kèr la konpri ke nout lamour lété san détour. Apré tout sak nou la partazé sansuèlman, ou la fé rèv amoin, ou la promèt amoin dé shoz k'ou pé pa asimé konkrètman. Oui, nout lamour lété san détour. Apré tout sak nou la partazé sansuèlman, ou la fé rèv amoin, ou la promèt amoin dé shoz k'ou pé pa asimé konkrètman. Ouh, ouh, ouh. Le tan la pasé, mé lé dir oublié. O fon d'moin, mon kèr lé brizé. Sété ou mon repèr, sété ou mon limièr. A koté ou, mi té voi mon lavnir. Ou la briz ma konfians, pou moin tout sa na pa d'sans. Kar pou ou, ma navé poin otan d'inportans. Pourtan ou lavé di, pourtan ou la promi. Mé zordi mon kèr la konpri ke nout lamour lété san détour. Apré tout sak nou la partazé sansuèlman, ou la fé rèv amoin, ou la promèt amoin dé shoz k'ou pé pa asimé konkrètman. Oui, nout lamour lété san détour. Apré tout sak nou la partazé sansuèlman, ou la fé rèv amoin, ou la promèt amoin dé shoz k'ou pé pa asimé konkrètman. Oui, nout lamour lété san détour. Apré tout sak nou la partazé sansuèlman, ou la fé rèv amoin, ou la promèt amoin dé shoz k'ou pé pa asimé konkrètman. Oui, nout lamour lété san détour. Apré tout sak nou la partazé sansuèlman, ou la fé rèv amoin, ou la promèt amoin dé shoz k'ou pé pa asimé konkrètman. Bonsoir Benjam, koman i lé ? Super. Ah, bienvenue, bienvenue ce soir ici même, Bassin Labou, dans un petit endroit qu'on dirait un petit peu utopique ou atypique. Ma éséy de konprann, ma pa konpri. Entre, èske lé utopik isi oubien lé atipik isi ? Na le bak i vien sortir avèk la filo la, mi koné pi tro, moin, avèk tout sa, hein. Marcel, pétèt i koné, non ? Pik, pik. Pik é kolé, grav. Benjam, koman i lé ? Sa va, super. Bonne fête. Merci, bonne fête de la musique. Bonne fête de la musique, bonne fête. Bien. Ce soir. Koi. Benjam, la mizik avèk ou la, lé, comme on dirait en bon latin, in solidum, c'est-à-dire solide. Oh, non, mé ou la vi koman mi lé aswar. Non, mé Marcel, Marcel, ce soir, c'est la fête de la musique. In solidum. Ben, nou va pran konmsa, konmsa la mès nou démar sèl laba, kan banna té shant la mès an latin la, in, épi dan bann tribinal osi, banna i di sa, oua, kan i koné pa kisa lé le koupab la, i mèt lé dé ou lé troi koupab an mèm tan, i mèt tout le moun koupab an mèm tan, i di in solidum. Mé la mizik, sé solidèrman lié avèk ou. Ah, oui, toujour. In. Dopi tan pti mèm, la mizik lété la. É bin, i rès toujour, in, nou vièyi avèk, in. Èske sé la fèt de la mizik, sé in ti pé konm la fèt dé mèr ou la fèt dé pèr, fo in jour partikilié konm se soir pou fèt la mizik ? Non, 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 i fo pa in jour konm se soir. Se soir, sé in rekonésans. Oui. Sé in rekonésans, i di, oui, sé in métié, sé plis k'in pasion. É kan i onor sèt journé-la, ou le soir de la mizik, sétadir sé in rekonésans pou le travay ke nou fé, parske tout domoun i koné pa ke sé in travay. Kan i di fé la mizik, i di, ba, ah, ouais, mé sa, ou. É or ke non, sé in travay. Ou zoué, ouais, mé sé pa, non, sé vréman in travay, sé in ar ke nou la aprann a éksplwaté, a métrizé, é pou fé par o jan de nout ar. Ouais. É donk, kan nou partaz ali, sé in travay ke nou la fé, ke partaz azot, é lé jan lé kontan, i dans dési, i rèv dési, i plane, i voyaz dési, lé valab. É mi lé kontan kan ou di ke sa, konmsa ke la mizik sé in ar, piske néna in gran marmay, fine disparèt, li apèl Serge Gainsbourg. In jour, la di ke la mizik lé in ar, é non sèlman in ar, mé in ar mazèr. Exactement. In, é li lavé du mal a fé antann ali, parske tout le moun i dizé ke la mizik i fé pa parti dé zar, in. Le sinéma i fé parti dé zar, mé la mizik, non, la mizik i fé in ti trik a par. Non, li la di ke la mizik i fé parti dé zar, in. Sé vré. Voilà. É lé gayar, parske kan i fé parti dé zar, sa vé dir ke zot lé artis, non ? Ah oui. In ? Ah oui. Oui, artis, in. De l'âme jusqu'au corps. Ah bon ? La, la, la. Benjam, fé in ti morso pou nou ? Bin, lé bon. In ? Nou komans avèk in ti morso ki bouz tout suit. Bin, si i bouz tout suit, nou va komans par Mona Lisa. Mona Lisa. Voilà. Mona Lisa. Nou rès dan lar, in ? Ah oui, ou la vi sa ? Ah la la la. Nou néna l'exposition internationale au musée du Louvre aktièlman, mé i fo pran biyé sur internet, in. Zot i koné, pou alé voir Mona Lisa, lot koté laba. Oui, oui, lé d'actualité, sa, in, na l'exposition du grand peintre, Exactement. é ki, sa mèm. Voilà, voilà, voilà. Léonard, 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 Léonard. Voilà. Léonard. Nou suiv l'actualité, in. Nou suiv l'actualité. Alors, mé zis an dé mo la, Mona Lisa la, in, sété kèl inspirasion sa ? Kèl délir prèsk, in inspirasion ? Ah non, an fèt, sé tiré vréman d'in ti, ou té fé in ti séga salèk é trouv in ti non, sa va alé avèk mon séga salèk. Donk, ma komans zafèr, ma trouv mon listoir avèk in ti moun ke lé amoureux, épi li suiv in madam, é li oz pa dir son santiman. É i falé trouv in non. É Mona Lisa té va super bien parske mi té pou gard la Joconde, mi té mèt in ti kou la Joconde an kréol, sré pa mal non pli, in. Ah, arèt, ouais, ouais, dan le Louvre. Ah. É la, bin, la pas konmsa. Ouais, ouais. An vizit gidé avèk kas virtuèl, zot i pé alé voir Mona Lisa au musée du Louvre aktièlman. Voilà, voilà. Exact. Mé la, sé avèk musée du Louvre, non, avèk Mona Lisa. Épi nou retrouv dan in ti instan. Marcel, lé bon ? Lé bon. Ah, nou lé la mèm, nou sort pa la, nou, in, nou rès la, nou. Azala, azala, azala. Oh la la. Bon, alé, nou retrouv dan in ti instan. Yeka. Mora, mora. Mona Lisa i abit anba, oh, koté la vil. Tout lé zom i kroiz ali laba. Kan mi désann osi li sava. Oh. Yeka. Mona Lisa i abit anba, oh, pa loin la vil. Kan mi vien sé pou fé kous anba, alor mi désann pou atann ali, yeah. Azafad Mona Lisa, siouplé, èske ou vé akord amoin in ti moman si ou tan ? Non, mi vé pa tro anbèt aou, mé dopi lontan nou koné anou, é sak moin la pré domann amoin, si ou vé bien alé pli loin san moin. Oui, lé pi posib, non, évit aou. Mi vé zis di aou, shéri, ke mi èm aou. Yeah, ke mi èm aou, yeah. Ana o, Tiago. Ana o, Tiago. Ana o, Tiago. Yeka. Ana o, Tiago. Ana o, Tiago. Ana o, Tiago. Yeka. Ma bèl aou tou lé zour, zis pou kri aou, shéri. Lès aou dé ti mo dou, zis pou aou sourir. Bann santi nou konm gaté doudou. Tousa, ou antann, ou antann, ou antann mèm. Pou éséyé bat aou, ma fé mèm bann ti poèm. Azavat, sé wa ke mi sava tro vit, mi vé pa éfréy aou. Non, non, non. Oui. Mi vé zis ke ant nou, na okin problèm. Eh, non, mi vé pa tro anbèt aou, mé dopi lontan nou koné anou, é sak moin la pré domann amoin si ou vé bien alé pli loin san moin. Eh, san moin. Eh, Ana o, Tiago. Ana o, Tiago. Ana o, Tiago. Yéka. Ana o, Tiago. Ana o, Tiago. Ana o, Tiago. Yéka. Ana o, Tiago. Ana o, Tiago. Ana o, Tiago. Yéka. Zep. Yeah. Akavana. Akavia. Yéka. Akavia. Akavana. Akavia. Yéka. Ben, Benjam est toujours avec nous, après Mona Lisa, ah, toujours. Mona Lisa, un morceau, ouais, un salèg, hein, enfin, un séga salèg, hein. Voilà. Ah, la, ma trouv mignon. Ouais, mignon. Marcel, mignon. Mignon. Sa, sa lavé. Sa lavé, ouais, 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 ouais. Toujours dit que la musique, le salèg et le séga, lété vraiment deux musiques qui se ressemblent, parce que de toute façon, c'est deux musiques soleil, et puis après, c'est ce qu'on appelle le 6-8, hein ? Le 6-8, hein, n'est-ce pas ? Oui, oui. Marcel qui est musicien, hein ? Exactement. Oui. Voilà, voilà, Marcel. Le 6-8. Demoun i gard anou, i di konmsa, pétèt i konpran pa. Mé bon, les gens qui font de la musique, i konpran, hein. Voilà, voilà, voilà. Un autre morceau, Benjam, avant, parce que nou na pa mal de monde ce soir, ben, un petit coup d'œil à Vanille Mboma, qui a tourné le clip avec moi, il s'appelle Yèm anou for. Yèm anou for. Ah oui, lamour lé inportan, partazé. Ouais, é ma pa tro konpri. Koman ou kalifi sèt mizik-la ? Ou lé dan kèl klasman, si fo klasifié la mizik dan dé klasman ? Mi sé pa moin. Sé koi ? Sé rényoné. Sé rényoné avèk tout son litoral. Ma sa lontan, tu le morso. Oui, oui, oui. Sé pa in séga, sé pa in reggae, sé du zouk, mé sé la fason lokal mèm. Sétadir, nou na la shans, nou, de pouvoir dansé tout mizik, fé bouz tout mizik é sirtou shant tout mizik, lé pa doné a tout le moun. Ah, nou va dir k'in kréol konm Benjam, li ariv a fèr de la haute musique. Yes. World. Ah, la, world music, yes. Musique du monde. Parce que généralement, quand on n'arrive pas à classer une musique dans une catégorie, elle s'appelle musique du monde. Exactement, lé vré. Voilà. Donc, c'est la musique du monde, alors. Exactement. Hein, et donc, c'est pour ça que li pé expatrié un petit peu partout ailleurs. Et li lé toujours d'actualité partout. Ah oui. Même si les gens comprennent pas les textes, les paroles, tout ça, mais c'est la musique qui est important, hein. Li dans dési. Li dans dési. Lé bon, ben, li lès banna dans dési. Marcel, nou lès banna dans dési. Ouais, nou lès banna dans dési. Lé bon. Ah, nou, nou rès la mèm osi parske nou sa pran in pé la gitar, sa pran in ti pé machin, tout sa, la, la, nou, hein. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Lé bon. Alé, fé pété la nèj. Alé, lé parti alor. Alé. Mi vé viv akoté ou, la nuit konm lo zour, si ou vé bien tou lé zour. Ansanm mi oi anou loin, mèm si nou trépis parfoi, na rolèv ankor pli for. Shèrsh pa si nou na poin bonpé défo, mèm si nana pi sak i fo pou nou antann anou. Oui, vien la, asiz aou akoté moin. Avèk lo tan nou véra bien. I di lamour lé pli for ke tou. Mi vé mèt aou bien. Out sourir lé tèlman zoli, i fé plane amoin. Oh, oh, pran lo tan anou kozé. Si ou konpran, mi vé ke out bonèr. Anou yèm anou for. Mi lé vréman, vréman vréman, vréman fou de ou. Anou yèm anou, oh, oh. Mi koné pa domin, mé mi yèm aou. Anou yèm anou, oh, oh. Mi lé vréman, vréman, vréman fou de ou. Anou yèm anou, oh, oh. Mi koné pa domin, mé mi yèm aou. Oh. Oui, anou yèm anou, oh, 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 oh. Oui, anou yèm anou, oh, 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 oh. Oui, anou yèm anou, oh, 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 oh. Oui, anou yèm anou, oh, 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 oh. Oui, anou yèm anou. Sou la li la, ou la sa nou. É shéri, si ou vé plis, na fé dé shoz an plis. Oui, mi di aou, vien, vien la, shèrsh, shèrsh pa sak ou na déza. Oh, oh, oh. Anou sot lo pa. Oui, anou yèm anou, oh, oh. Mi lé vréman, vréman, vréman fou de ou. Oui, anou yèm anou, oh, oh. Mi koné pa domin, mé mi yèm aou. Anou yèm anou, oh, oh. Mi lé vréman, vréman, vréman fou de ou. Anou yèm anou, oh, oh. Mi koné pa domin, mé mi yèm aou. Oh, oui, anou yèm anou, oh. Mi koné pa domin, mé moin mi yèm aou. Oui, anou yèm anou, oh. Mé vien, vien la, gard pa domin. Eh, eh, eh. Oui, anou yèm anou, oh. Mi koné pa domin, mé moin mi yèm aou. Oui, anou yèm anou, oh. Vien, vien la, gard pa domin. É mignon. Nou lé antrin diskité nou dé ou la, in, parske la, lé ankor antrin machin laba, ou la vi Benjam, in. Ah, oté, sé in artis, in. Mé dé zartis konm Benjam la, néna ankor dot pèrsone la, isi, in, konmsa. Lé dé blan véti. Té, marmay la, mi rès pa koté li, moin. Non, ah, Marcel, non, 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 non. Nora de léshèl, in, nou shanj pa de plas parske sinon François ki lé dèrièr la kaméra va dir, ouais, konmsa, non, li fine kal amoin atèr la. Mé marmay la lé tro gran, moin rès koté li. Gard sa, grandèr. Sé in gran om, sa. Ah, ouais, ouais. Ébin voilà, rès konmsa. Akoudé o bar, in. Akoudé o bar. In, i di sa, in ? Akoudé o bar. Akoudé o bar. Le bar lé pa tro gran se soir. Meta, mesdames et messieurs, ce soir avec nous, ici même, Bassin Labou, dans cette émission réservée à la musique. Complètement à la musique. Ouais. Meta. Bonsoir Jean-Claude. Bonsoir Mathieu. Té, lé la mèm. Akoz pa la Mathieu, ou ? Li pa la Mathieu. Oui, dopi lontan, ma fé kroir li apèl Mathieu. Mathieu, Jean-Claude, non, parske fé kroir lé in métié. É sa ti kroi la, in ? Sé in shantèr. Sé in shantèr. Meta. Oui, Meta, i fo dir ke la shanson ke la fé konèt aou, parmi lé Rényoné, mèm dan l'océan Indien, sé Kafrine Adoré. Ouais. Èske mi tronp pa, moin ? Kafrine Adoré. Non, ou tronp pa, ou. Sé sa ? Kafrine Adoré, à tel point qu'à un moment donné, les gens té koné mèm pa sété ki Meta, té koné plis Kafrine Adoré. Ouais, ouais. É apré, kan mi di, bin, Meta, sé moin ki shant Kafrine Adoré, i di, ah bon ? Ouais, donc, voilà. Donc, c'est vrai que c'était plus la chanson que le chanteur, quoi. Nou la u du Galva shé nou, mintnan nou na du Meta shé nou. Bientôt nou sa fé in kaz, tout an féray. Quoique la mézon shé nou, la kaz Mémé i égzis osi an féray. Anfin, mi plas mon ti produi, plas mon produi, konmsa i di sa, in. Fo pa t'en faire. Voilà, voilà. Meta, ékout, nou fé tout de suite in morso, Kafrine Adoré. Kafrine Adoré, ouais. Lé bon ? Kafrine Adoré. Lé bon. Lé bon ? Lé bon. Ok, in, apré nou revien tout de suite, in. Rès la mèm, in, sa pa tout de suite, in. Alé, nou retrouv tout de suite dan in ti instan la. Apré, si Chloé la bien kal lo zafèr, tout lé bon, in. An in klin d'œil, nou lé sur sèn avèk Kafrine Adoré. Ou lé mon Kafrine adoré, akoté d'ou mi vé rèsté. Gras a toi, Mon kèr va bien, avèk ou mi san amoin bien. Ou lé ma télé adoré, Kanal Austral ou fé révé. Gras a toi, mon kèr va bien, avèk ou mi san amoin bien. Oh, eh, mi yèm aou mon lémé, mi va di aou sa tout lané. É malgré lé mové zour, mi yèm aou pou touzour. Mi yèm aou mon lémé, mi va di aou sa tout lané. É malgré lé mové zour, mi yèm aou pou touzour. Tu dois t'éloigner de moi. Tu sais, je n'y arrive pas. Ouh, juste l'idée d'être loin de toi, moi je ne le supporte pas. Mi yèm aou mon lémé, mi va di aou sa tout lané. É malgré lé mové zour, mi yèm aou pou touzour. Mi yèm aou mon lémé, mi va di aou sa tout lané. É malgré lé mové zour, mi yèm aou pou touzour. Ou lé ma radio, a koté d'ou mi vé rèsté. Gras a toi, mon kèr va bien, avèk ou mi san amoin bien. Ou lé ma télé adoré, Kanal Austral i fé révé. Gras a toi, mon kèr va bien, avèk ou mi san amoin bien. Mi yèm aou mon lémé, mi va di aou sa tout lané. É malgré lé mové zour, mi yèm aou pou touzour. Ou yèm aou mon lémé, mi va di aou sa tout lané. É malgré lé mové zour, mi yèm aou pou touzour. Ouais. Merci encore, Kanal Austral. Merci aux musiciens. Merci à mes danseuses, des chanteuses, Sophie et Carole. Merci Diaïchi à la guitare. Merci Benjam. Merci zot tout. Et merci encore pour la force que Kanal Austral i donn anou. Et merci surtout à zot, zot tout la, dèrièr la kaméra. Merci beaucoup. Na trouvé Fête de la musique. É Fête de la musique, zot partaz zot bonèr. Merci beaucoup. Yes! Merci beaucoup. Eh ben, mé té pa tousèl dan Kafrine Adoré. Oté, oui. Ah là là, avèk Sophie avèk nou, avèk Carole avèk nou osi dan Kafrine Adoré, hein. Ouais. Voilà, é té falé aou du moun konmsa pou dans. Parske le clip, kan ou la fé se clip-la, ou lavé dé dansèz otour d'ou ? Oui, voilà, donc les nièces, Angélique, Alia et la danseuse. Un petit coucou à banna aussi, hein. Ouais, un petit coucou à banna, parce que banna la fé une chorégraphie ke lavé mark in pé beaucoup de gens, é kan moin té shant sa, ben, banna, kan té dans, té fé la korégrafi osi. Ah, ouais, ouais. Les gens, donc voilà, un petit coucou à Angélique et à Alia. Ok, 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 ok. Marcel, li, li shant osi, li, mé zamé li navé in ti madam a koté li kan li shant. Ah bon ? Kosa ? Non, parske... É pourtan, Non, mé parske, voilà, koi. Li lé timid. Ouais, li lé timid. Timid, mé ki lé pa koz avèk banna. Je sais pas parler le français. Ah, Kafrine Adoré. Esplik anou an vitman la, Kafrine Adoré. Koman la arivé sa ? Vitman, an fèt, sété Jay-Z. Ouais. Lété, li, plito sur du zouk. Sé Jay-Z ki lavé ékri sa, la shanson la osi. Ouais, sé du zouk, é apré, li la fé le séga. É inisialman, sété, la shanson lété prévu d'èt Mon rayon de soleil. Ouais. Sété an fèt, Ou lé mon rayon de soleil, le matin quand je me réveille. Mé antretan, néna in shantèr, Célio. Ouais. In pot, hein, mi sit son nom parske sé in ami. Donk, koukou Célio, ki lavé sort Ou lé mon solèy. É donk, sé pou sa nou la shèrshé. Apré, ma di ali, bin, mèt Ou lé mon Kafrine adoré. É sé la, la, konmsa, é sé la, lé ékri konmsa, la shanson. Ah, dakor. Mé dan le tèks, la poin in ti pé de Mon rayon de soleil, rien du tout, la ? La anlèv tout. Non, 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 la anlèv tout, alor. La anlèv tout. Ouais, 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 la maji dé mo. Ou pé kroir la maji dé mo. Konm koi, in. I mèt, i anlèv, i mèt, i anlèv, konmsa. I sonn bien mèm. Voilà, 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 voilà. In ot morso konmsa pou sèt fèt de la mizik, mé avan, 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 i fo nou demann in ti kou kosa i reprézant pou li la fèt de la mizik, parske se soir, sé la fèt de la mizik. Oui, mé sé in moman, bin, konm lé zartis la di, in, sé in moman inportan, sé in moman èksépsionèl, parske la, du kou, tout lé mizik sa réyoné. I sa réyoné, konm di banna, dan tout lil. Ou nora tout tip de mizik, ou nora lé komine, tousa, é aswar osi, nora diféran tip de mizik osi, in. Ah ouais. Nora du Benjam, nora du Marcel, nora du Sophie Damis, nora du Carole, nora du DIC, é Abi, sé sa ? Ouais, ouais, voilà, voilà, tout à l'heure, donk, mi diré, se soir, sak ou la fé, sak Kanal Austral la fé, i reprézant in pé sak nou va retrouvé a La Rényon dan shak koin de ri. Tu vois, nora du jazz, nora du séga, nora du maloya, nora du dancehall, nora tout tip de mizik. É pou moin, voilà, pou moin, la mizik i fédèr tout le monn. É la, nora tout tip de mizik sur une seule scène. É sa, pou moin, lé top. Sé pou sa mi di, sé in moman é in évènman èksépsionèl pou moin. Super, super, alor, ok. Bin, Marcel, nou, sa va, nou lès ali. Son morso i apèl koman ? Sa mi yèm, kan i frékant amoin par intéré. Alor, mé ta di amoin konmsa, oui, oui, Jean-Claude. Mé sé pa out stil, sa. Oui, sé sa, néna, ta di amoin, bin, poukoi pa mèt par intéré ? É bon, voilà, parske néna in shanson déza par intéré ke kèlkin d'ot i shant dan in ot stil de mizik. Mé an fèt, ou koné Jean-Claude, ou koné kan in trik i agas aou. Oui. Kan in trik, par égzanp, i énèrv aou, kosa ou di, ou di, ah, sa mi yèm sa. Ah. Donk sé pou sa ma parl ali sa mi yèm. Ah, dakor. Donk éfèktivman, pou réponn a la késtion, donk mi shanj in pé, éfèktivman, mavé di la dernièr foi k'nou lavé fé l'interview, é mavé di, oh, mi sa shanj in kou pétèt dan le séga love, é mi sa rant in pé plis sur in séga in pé pli angazé, pétèt in pé pli la di la fé, mé pétèt pa forséman la di la fé, mé plito in séga ke tout le monn aparaman i viv sa, parske dopi ke ma sort sa, bin, non, mé bonpé de jan i rokoné azot dé zot. Séga la di la fé. Voilà. Sé séga la di la fé. É i paré ke sa i marsh bien, in. Aktièlman, sa i marsh bien, sa, in, lé o top, sa bann séga konmsa la, in. Donk, i apèl sa mi yèm. Kan i frékant amoin, par intéré. É moin, le klip lé sorti dernièrman, la semèn dernièr, in. Oui, é moin la u lokazion de regard le klip. Ou lé pa tousèl dan se klip-la, la, na Jay-Z osi avèk ou. Oui, na Jay-Z, mon frèr, lété inportan de mèt amoin, de mèt ali dedan, de mèt amoin, de mèt ali dedan. Ouais. Parske nou la ékri sa ansanm, nou la aranz sa ansanm, konm dabitid, é la, sété lokazion osi de, ba, k'in kou, tout le monn i di, té, kan sa zot dé lé dan in klip. Voilà. Sa, sété lokazion d'èt tou lé dé ansanm. É mi fé osi in koukou, é mi profit pou fé in big up a Christian Dorseuil, ki lé in pé l'humoriste ki zoué dedan. Donk, sé in humoriste, sé kèlkin ki fé Marcel, i imit ali, mé lé sir. I imit kréol déo. Ma la pankor bien aprann banna. Zis in ti morso, zis in ti morso. Excellent. Excellent. Exactement. Donk, li fé sé vidéo sur Facebook, YouTube, é sé vréman kèlkin ki na in gran talan. É franshman, li la fé du super boulo dan se klip-la. É mi romèrsi ali o pasaz, mi profit pou romèrsi ali. Ah, dakor, dakor. Du fon du kèr, Christian. Voilà. Pétèt isi la proshèn foi, in, avèk Christian isi mèm, sur sèt sèn de Bassin Labou isi la. Voilà, poukoi pa, in. Ba, nou sava, nou lès aou avèk se ti morso-la. Lé bon ? Bin, lé bon. Lé bon ? Alé, alé, bin, lé parti alor. Alé. Dan la vi koméla, fo fé atansion ton frékantasion. Sirtou si ou na in pé bon kèr, néna dé troi ki sa rod aou, kour dovan ou, troi foi dan lané, ou sa oir son tèt ki sa débarké. Kan li lé dan le bezoin, li koné amoin, mé kan li fé festin, li koné pi moin. Mé kosa la fé, kosa la arivé, zordi ou vien rod amoin. Mé kosa la fé, kosa la arivé, pétèt ou la rèv amoin. Mé kosa la fé, kosa la arivé, zordi ou vien rod amoin. Mèm si domin, mi koné bien, ou sa oubli amoin. Sa mi yèm kan i frékant amoin, par intéré, par intéré. É, sa mi yèm kan i frékant amoin, par intéré, par intéré. Sa mi yèm kan i frékant amoin, par intéré, par intéré. Sa mi yèm kan i frékant amoin, par intéré, par intéré. Kan ou na bon kèr, out lantouraz i devien profitèr. Ah oui, sa lé vré. Kan ou lé tro bon, ou lé tro kouyon, ou lé tro kouyon. Kan ou la tro doné, in moman doné, fo arèt dékoné. La, lané la sanzé, kamarad konmsa, mi sa largé, mi sa bloké. Mé kosa la fé, kosa la arivé, zordi ou vien rod amoin. Mé kosa la fé, kosa la arivé, pétèt ou la rèv amoin. Mé kosa la fé, kosa la arivé, zordi ou vien rod amoin. Mèm si domin, mi koné bien, sa oubli amoin. Oui, sa mi èm kan i frékant amoin, par intéré, par intéré. Sa mi èm kan i frékant amoin, par intéré, par intéré. Sa mi èm kan i frékant amoin, par intéré, par intéré. Sa mi èm kan i frékant amoin, par intéré, par intéré. Ankor, sé sa mi èm kan i frékant amoin, par intéré, par intéré. Sa mi èm kan i frékant amoin, par intéré, par intéré. Eh ben, nous revoilà après ce morceau, un morceau la di la fé, Marcel. Ah oui, oui, oui. Ah ouais, ouais, ouais. Nou la demandé koman in trik konmsa i pé sortir dan la boush de Meta. Hein, parske la touzour kru ke Meta lété kèlkin de sérieux, in bon marmay, koi. Oui, trankil, dosil. Mé la, fransman, voilà, voilà. Ou té influansé. Oui, influansé. La kolèr. Banna di amoin, fé sa, fé sa, Meta, va oir. Ah la la. Ouais, ouais. Meta, lé bien ke ou lé rès in ti linstan avèk nou la, konmsa, pou parl de se marmay-la, lé koté nou talèr, nou koz, nou déli dé zot, mé nou koz pa de li, hein. Se marmay-la, i apèl Marcel. Oui, Marcel et non pas Mathieu. Non, parske li la fé kroir aou dopi tan pti ke li té apèl Mathieu. Hein, mé ou koné bien koman Marcel i lé, hein. Marcel Refamia. É nou, nou koné anou dopi pa mal de tan, Marcel, parske nou la zoué a légliz de Sainte-Suzanne, notaman, nos premières notes de musique ansanm, anfin, moin ansanm ou, hein, ou té zoué avan. É pandan dé zané, nou la kotoiy anou konmsa. É la, i fé plézir amoin d'avoir aou isi se soir, hein, puiske ou lé pa sèlman in shantèr, ou lé vréman lartis par excellence, parske ou lé imitatèr, komédien, mizisien. Bin, dizon, Charles Aznavour, atann, fé in morso. Ah oui. Hein ? Ah ouais, la, sé... É shantèr, bien antandi, hein. É sèt zafèr anou la, dan in ti linstan, Meta, i relèv konplètman du défi mizikal. Hein ? Mi pèz mé mo. Pèz, pèz ankor. Du défi musical, puisque Marcel na l'art et le pouvoir, chose que beaucoup de gens ne peut pas, et moi avant, mal à point, c'est-à-dire de créer des genres de, des petits concepts de musique comme ça, que ici, kréol, i apèl in medley, hein, mé moin, mi apèl sa in ti konsèp mizikal, moin, c'est-à-dire un petit mélange de plusieurs musiques comme ça, mais tout ça est assemblé, agrafé, lié. Comme le ciment qui lie le béton, là, hein, qui fait vraiment un truc qui est dur, là. Ouais, ouais, ou fé un morceau où tout est lié. Hein ? Eh ben. Voilà, voilà, voilà. Mé sof ke li ékri su in ti bout papié avan, hein, dan le mond du bâtiment, ou lé antrin dir amoin, li fé karlèr, plonbié, éléktrisien, é sa dan la mizik. Ouais, mé moin na at de voir sa, Jean-Claude. I apèl sa in TCE. In TCE. Ouais. TCE. Oh là là. Ouais. In tout kor d'éta. Tout kor d'éta. Nou sa lès Marcel fé son morso la tout de suite. In medley la tout de suite. Hein ? Ouais, in medley, in ti medley, oui, medley. Kisa nou sa trouv dan se medley la konmsa ? Oh, sé dé jan ke moin la kroizé, ke lé jan i rèspèk amoin, koi. Claude François. Claude François, ouais. Voilà, on a eu des bons moments passés ensemble et c'était un gars très, très branché. Ah, ouais, ouais. Michel Tornon. Non, ali, non, non, té pa bon, ali, ali, si ou vé, mi pé fé la, Emmène-moi danser ce soir. Allez, vas-y, un petit coup, on va. Aujourd'hui, ça fait 10 ans que nous sommes mariés. Tu m'as donné de beaux enfants, tu sais. Oh là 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 là. Là là là. Mais il faut écouter la chanson parce que na du Renaud aussi dedans, il y en a pas mal de choses. Ouais, et nous, ça va, nous laisse, Johnny Hallyday aussi, mi kroi. Johnny Hallyday aussi. Si tu veux, oui. Allez, on va faire ça. Allez, nous, ça va, nous laisse Marcel et nous retrouve tout de suite, tout de suite après. Lé bon ? Allez, allez, parti. Allez, mi sava. Ne me quitte pas. Il faut oublier, tout peut s'oublier. Oublier le temps qui s'enfuit déjà, qui criait parfois à coups de pourquoi le cœur du bonheur. Oublier ces heures, ne me quitte pas, ne me quitte pas. Je te dirai des promesses. Je te promets le sel au baiser de ma bouche. Je te promets le miel au-dessus de ta couche. Je te promets le miel à ma main qui te touche. Des rêves et des dentelles pour que tes nuits soient douces. J'y crois comme au soleil, j'y crois comme la pluie. J'y crois comme au serment qu'on me peut croire une vie. J'y crois comme à ces mots, à tes bras qui me serrent. Je te promets une histoire différente des autres. Si tu m'aides à y croire encore, et je serai à ton image, je serai comme toi. Comme toi, comme toi, comme toi. Comme toi que je regarde tout bas. Comme toi qui dors en rêvant à quoi ? Comme toi, comme toi, comme toi, comme toi. Elle s'appelait Sarah et n'avait pas 8 ans. Sa vie, c'était douceur et des nuages blancs. Mais d'autres gens en avaient décidé autrement. Et Sarah voulait seulement être aimée. Et ce soir, je vous dis, laisse-moi t'aimer toute une nuit. Laisse-moi, laisse-moi t'aimer, faire avec toi le plus long de tous les voyages. Pour aller où ça ? Pour aller là-bas. Et là, de ces lumières au fond des yeux qui rendent aveugle ou amoureux, elle a des gestes de parfum qui rendent bête ou rendent chien, et si lointaine dans son cœur. Pour moi, c'est sûr, elle est d'ailleurs, et moi, je l'aime. Quand je t'aime, j'ai l'impression d'être à toi, comme la rivière au delta, le seul homme sur la terre. Quand je t'aime, je ne sais plus qui je suis, un mendiant ou un messie, naufragé volontaire. Et tu es tellement, tellement douce, on dirait des bonbons. À m'asseoir sur un banc, 5 minutes avec toi, te parler de la vie tant qu'il y en a. Serrer dans ma main fort tes petits doigts, dire que les méchants, c'est pas nous. Te raconter un peu comment j'étais minot, les bons becs fabuleux qu'on piquait chez le marchand, 45 et Minto, caramel à 1 franc. Mais ça, c'était du blabla. Il me dit que je suis belle, qu'il n'attendait que moi. Il me dit que je suis seule, juste fait pour ses bras, parce que j'étais la groupie du pianiste. Elle passe sa vie sans dormir, à lever son bel avenir, la groupie du pianiste. Quand le concert est terminé, elle met ses mains sur le clavier. Voilà, la, la, la. Maman, maman, viens me chercher. Tous mes amis sont partis. Mon cœur a déménagé. Maman, où est-ce que tu es ? Ah, maman, maman, il y a le téléphone pour toi. Écoute, maman est près de toi. Il faut lui dire, maman, c'est quelqu'un pour toi. Ah oui, c'est le monsieur de la dernière fois, je crois qu'elle en ensemble. Mais je suis pas sûre qu'elle va vous voir venir, tu restes là. Le téléphone pleure quand elle ne vient pas. Quand je l'écris, FM. Les mots se meurent dans l'écouteur, puis le téléphone pleure. Non, ne raccroche pas, je suis si près de toi avec la voix. Dis, me retiens là. Et elle s'en va. Alors insiste. Elle est partie. Si elle est partie, alors tant pis. Au revoir, monsieur. Au revoir, petite. Marcel, nou lé ankor la, nou lé ankor la. Mèrsi bien pou se ti medley, se ti mélanz mizikal, se ti konsèp mizikal la. Ouais. Hein, mé ou la vi, nou lé pa tousèl, hein. Non, la, moin déza, moin pa tousèl dan mon voi. É la, la mèrvèy dé mèrvèy. La Sophie. Ah, la Sophie Nikdamis. Koman i lé, Sophie ? Bonsoir, ça va ? Ah, bienvenue ce soir à la Fête de la musique sur Kanal Austral. Merci beaucoup, merci pour l'invitation. Il fait très plaisir, au contraire, d'être là, ben, pour cet événement, Fête de la musique. É ou la trouv shomin fasilman ? Ah oui. Hein, parske isi, pou trouv shomin dan karo d'boi isi, la, i fo le fèr, hein. Ah oui, sa fé in foi, i oubli pa. Ah oui. Ouais. Sa la fé in foi, i oubli pa. Alé, fé in foi, alé, mé li la retrouv shomin tout de suite. Alors, Sophie, si nou parl in ti pé de mizik é sirtou de la fèt de la mizik, puisque la fèt de la mizik, sé in évènman ki ariv in foi par an. Èske pou ou, lé normal ke la fèt de la mizik i ariv in foi par an ? Mé mi kroi konprann ke pou ou, la fèt de la mizik, sé tou lé zour. Ah oui. Hein. Ouais, mi diré pou moin, la fèt de la mizik, sé tou lé zour, an fèt. Hein, hein. Oui, apré, sé vré, néna in dat mémorab k'i fo, voilà, néna in zour èksprè pou fété sa, mé pou moin, la fèt de la mizik, ben, tou lé zour. Ouais. Ouais, ouais, ou fé la mizik tou lé zour. Ou shant tou lé zour. Ou yèm shanté tou lé zour. Ou yèm shanté. Ou yèm shanté. É pi, kan ou lé dan in famiy de mizisien, parske mésyé ki lé de lot koté laba, lé basis, nou la vi talèr dan kèlk live ke nou la fé, nou va voir dan in ti instan osi. É zot dé, tout la zourné konmsa, la mizik, inn a la gitar, lot o shan, konmsa ? Non, pa forséman, non. Défoi, moin, dan mon ti koin, ben, mi shèrsh, ben, mé tèks, ouais, é ali, apré, li rajout son ti trik kan, ben, kan la konpozision, ben, lé fé, si li vé mèt sa baz dedan. Mé sinon, ben, mi travay in ti pé, ben, mi travay in ti pé apar, mi ékri mé tèks. Apré, kan mi sort an studio, ben, la, li rajout son ti grin d'sèl, konm i di. Voilà, voilà, voilà. Dernière chanson, dernier clip qui vient de sortir il y a pas trop longtemps, là, une semaine ou deux semaines de cela, là. Oui, hein ? In séga, in séga. In séga d'anbians, ouais. In séga d'anbians, hein. Mé zénéralman, ou té plito love ke séga d'anbians, hein. Kosa la arivé, Marcel, tout banna i shanj, hein. Ah oui, ben, sé pétèt la lune, non ? Non, mé la lune, i sava, i vien, i sava, i vien, mé la, avan, nou la touzour koni aou dan le séga love. Dans le séga love, c'est vrai. Oui, c'est vrai que mi yèm shant séga love, shant lamour, shant, voilà. Donk, pou shanjé, bon, ma di, ma shanj in ti pé de koulèr pou voir koi i donn. Apré, nou va bien voir la réaksion du piblik, ben, si lé jan i adèr ou pa. Donk, ben, pou se tit-la, sé in ti pé plis festif, mi diré. Donk, voilà, dan lé festin, déza le tit mèm, ben, i an di lon, lanbians lé bon. Ouais, lanbians lé bon. Donk, sa lé vré, sa. Ékri konplètman par ou ? Oui. Ouais. Mé tout mé tèks, sé moin ki ékri. Ouais, ouais, ouais. É pi le clip lé fé par Fano Design. Voilà, in ti koukou à Fano, in ti koukou à Fano, oui. Voilà, voilà, voilà. Fé du bon boulot. É kan ou fé la mizik konmsa, kan ou fé la shanson konmsa, la mizik lé fé par ki, zénéralman ? Alors, là, pour ce titre-là, c'est chez le studio Mathieu Gauvin. Mais sinon, la plupart de mes titres précédents, ben, c'était toujours avec JC, qu'elle est là aussi ce soir. Un petit coucou à lui et merci. Voilà. Et ben voilà, ce titre-là, c'est Mathieu Gauvin qui l'a fait les arrangements dessus. D'accord, alors. Ben écoute, nou sava tout de suite alors. Pas de souci. Hein ? Le morso i apèl L'ambians lé bon. Kan lanbians lé bon. Voilà. É lanbians lé bon aswar. Lé bon, lé bon aswar. Oté, tèlman lé bon, néna inn la di konmsa, li la fin, li anvi manzé. Sa di sa. Gard mon doi. Ok. É ou koné ke vréman, se soir, nou lé déza in ti pé 9 èr fine pasé, hein, é sé vré ke laba, néna in bon sivé kanar i atann anou dan in ti linstan, la. Apré, kan la fèt la mizik sera fini. Sivé kanar, an plis. Ah, ouais, ouais, in ti sivé kanar, hein, lé bon. É nou lès aou fé le morso, nou sava, apré nou rovien, hein. Rès la mèm, rès la mèm apré, hein, lé bon. Nou sa gout in ti pé. Lé bon. Nou sa gout in ti pé, lé bon. Alé, lé parti. Zordi moin la débarké èk in ti son bien ritmé. Kafrine tout lé an boté, le kaf osi lé bien sapé. Aswar mi sa fé dansé in piblik bien désidé. Lanbians sa nou yèm sa, nou sa défoulé aswar la. Zordi moin la débarké èk in ti son bien ritmé. gaf osi lé bien sapé. Aswar mi sa fé dansé in piblik bien désidé. Lanbians sa nou yèm sa, nou sa défoulé aswar la. Si lanbians lé bon, si lanbians lé bon, si lanbians lé bon, nora la li ziska gran matin. Si lanbians lé bon, mé si lanbians lé bon, si lanbians lé bon, nou robis ali pou rogaton. Si lanbians lé bon, si lanbians lé bon, si lanbians lé bon, nora la li ziska gran matin. Si lanbians lé bon, mé si lanbians lé bon, si lanbians lé bon, nou robis ali pou rogaton. Alé ! Donn ali don ! Konmsa mèm. Filé ! Na poin lèr pou arété, fout ton soulié si koté. DJ la fine anonsé, nou tout si la pis pou défoulé. La min si lo koté, mont amoin koman ti fé roul ton rin. Sa lanbians nout nasion, nout kiltir, nout tradision. Na poin lèr pou arété, fout ton soulié si koté. DJ la fine anonsé, nou tout si la pis pou défoulé. La min si lo koté, mont amoin koman ti fé roul ton rin. Sa lanbians nout nasion, nout kiltir, nout tradision. Si lanbians lé bon, si lanbians lé bon, si lanbians lé bon, nora la li ziska gran matin. Si lanbians lé bon, mé si lanbians lé bon, si lanbians lé bon, nou robis ali pou rogaton. Si lanbians lé bon, si lanbians lé bon, si lanbians lé bon, nora la li ziska gran matin. Si lanbians lé bon, mé si lanbians lé bon, si lanbians lé bon, nou robis ali pou rogaton. Si lanbians lé bon, si lanbians lé bon, si lanbians lé bon, nora la li ziska gran matin. Si lanbians lé bon, mé si lanbians lé bon, si lanbians lé bon, nou robis ali pou rogaton. Ayo. Ében, moin, sa la fine alé gouté. Ah oui, ouais. Pandan ke Sophie lé antrinn shant son séga piké, aou té antrinn pik kanar laba dan marmit. Voilà, mé pou prépar le térin. Prépar le térin. Lé bon, la sé d'sèl. La sé d'sèl. Ah, la sé d'sèl. Sophie, konbien d'tit ou néna konmsa aktièlman ? Alor, konbien d'tit ? Non, mé Marcel la di kan i yèm, i kont pa, non ? Pa, mé Sophie la pa konté. Mé figir aou, mi koné. Li koné pa le nonb de tit. Non, mé normal, lé konmsa mèm sa, in. Parske... Ah, pa bonpé, pourtan, in. Ouais, pa mal de klip osi, de klip, sé le huitième clip, la, sorti. Huitième clip, la, in. Nou na uit klip. In album déza. In album, in maxi sink tit. Oui. Apré, bin, sé dé tit ke sorti, ke ma mi an klip, ki vien dèrièr. Avèk dé projé d'album, in dézièm ? Pétèt, mé pou linstan, non. Anfin, mi diré pétèt pli tar. Pétèt pli tar. Parske lé in ti pé konpliké osi, de sortir dé album, donk, voilà. Ouais, mé mi pans ke pandan sé périod de la fèt de la mizik, pétèt néna dé jan, pétèt réini otour d'une tab épi parl osi de sèt problématik de la mizik. Koman kèlkin ki na du talan pé fèr pou éksport sa mizik, pou fèr konèt sa mizik, si li lé pa édé ? Anfin, nou lé parl politik, nou, la, in, mé pétèt osi lokazion le soir de la fèt de la mizik de parl in ti pé osi de tousa. Ouais, sirtou, ouais. Mé, é bin, bon antandèr, pétèt, non ? Oui, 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 oui. Ouais, ouais, ouais. Ou koné Marcel, li imit in bonpé d'moun, in. Marcel, li imit bann mèr. Sé pa si li imit amoin. Non, oui. Lé limit, sa, li voudré bien. Lé limit, atann, atann, dan lé proshin moi, va voir. Mé lé prèsk sir. Voilà, voilà, voilà. Marcel, la pèrsone k'ou imit le mié, ou k'ou yèm plito imité le plis, sé ki ? Talèr la, banna la di amoin imit aou, mé mi ozré pa parske... Té fé. Ah, mi vé voir. Non, non, ah, si, non, si, si, non, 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 sa pa fé sa, non, non. In moi proshin. Moi proshin. Ah bin, kan ou sa fé la, mi arvien. Bin, sa... Shazad, nou avou. J'habite seul avec maman dans un très vieil appartement rue Sarrazate. Ah, Claude François. Et je me demande si tu existes encore. Ah, ouais, Michel Sardou. Je vais t'aimer comme personne n'a osé t'aimer. Je vais t'aimer plus loin que tu ne le puisses imaginer. Johnny, peut-être, non ? Ah ouais. Oh Marie, si tu savais tout le mal que l'on me fait. Oh Marie, si je pouvais dans tes bras nus me reposer. Ah, sur le port de Marseille, dernièrement, ma rankont Renaud. Putain, ce qu'il est blême. Mon HLM et la môme du huitième, le HLM. Et plus local. Ah, le local, mi èm bien, in kamarad amoin, mi fé sali, Jackie. Kroi pa laba tu sava dékrosh la lune. Kroi pa tu sava fèr fortune. An Frans sé pa konmsa ti di. Si lé vré laba tout i roul dési lor, di amoin poukoué alor zorèy i préfèr isi. Sophie, nou sava in instan, nou lès ali tout suit sur sèn la. La, li sa fé anou in morso. Lé bon, hein ? Lé parti, kan li lé shofé, ah non ? Ah oui. Lé bon, hein ? An tou ka, li na in trè, trè gran talan, hein. Voilà, nou rès ansanm, hein, apré nou rovien ankor oir ali in instan. Lé bon ? Lé bon. Alé, lé parti alor. In ti lomaz Saint-Joseph. Marguerite, èl lété sérièz, mé solman té trè, trè vilin manièr. Marguerite la kit amoin, moin lé maléré. Mi rapèl kan nou lété pti, dan la kaz granpèr, té zoué lou kashèt. Marguerite la kit amoin, sa di sa lé loin. Kan mi pans ke nou la èmé, mon kèr i fé mal, mi vé pléré. Mi regrèt Marguerite, azordi lé tro tar pou nou dé té marié. Mé kosa ke la fé Bondié, moin na mové dèstin, la mi koul tousèl dan mon zié. Azordi té lé loin, mé kosa ke la fé Bondié, pou toi kit amoin, Marguerite, moin lé maléré. Azordi té lé loin. Tifi la, sa malèr sa. Tifi la, i èm séga sa. Tout lé zié i pèt si li kan li marsh dan la ri. Son sak si le koté, li sa fé le hippie. Tifi la, sa malèr sa. Tifi la, i èm séga sa. Tout lé zié i pèt si li kan li marsh dan la ri. Son sak si le koté, li sa fé le hippie. Ma la pas la rout an kornish, dan mon loto, la mark Tonis. In kafkas koté moin, mon volan, la sab dan mon min. Ma la pas la rout an kornish, dan mon loto, la mark Tonis. In kafkas koté moin, mon volan, la sab dan mon min. Ma la pèrmi diaou, ma la pèrmi diaou, pas la rout an kornish. Ma la pèrmi diaou, ma la pèrmi diaou, pas la rout an kornish. Ma la pèrmi diaou, ma la pèrmi diaou, pas la rout an kornish. Ma la pèrmi sou kap, dési la rout an kornish. Tout mon vé laksion oté va suiv atoué partou. Kom la rou sarèt, i pas touzour la pak bourik. Donn la top té ti an fou, kom èl la soti an fou. Krazé, brilé, tout, tout sa la lé an nik. Oti sa fé son sa, la rozé pran pa dési. Oti sa fé son sa, la rozé pran pa dési. Oti sa fé son sa, oti sa fé son sa, la rozé pran pa dési. La li kriy amoin, lès ali kriyé. La li rod amoin, lès ali rodé. La li jir amoin, lès ali jiré. Lès ali mi diaou, vien donn la min pou koup de boi pou fé kui manzé. Kanon fizi, ma la pa pèr. 14-18, ma la fé la guèr. 14-18, néna bien lontan, tandis ke mi la té la pi 20 an. La li kriy amoin, lès ali kriyé. La li jir amoin, lès ali jiré. Ah, ma tata, ali jir amoin, lès ali jiré. La li kriy amoin, lès ali jiré. Oté Benoît, oté Maxime, kan té lété jenn fi, kan té lété jenn jan, té té zoli ma fi. Oté Maxime, té té pa mal non pli. Kan mi pans le bon tan, kan moin lavé 20 an, mi regrèt nou la pa rejenn pli lontan. La montagn lé vé koulèr out ti zié, moin, moin lé sou kouvèrtir, i fé bon grésé. I fo ke mi lèv pou alé travayé, sa i kas mon rèv, i fors mon léfé. Sa mèm. Alor konmsa, pou pronom mon solèy, ma la trouv in ralonz i ranplas in solèy. Wi, solèy laktialité, sa la pa travay Bondié. Non, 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 oh, Zamal, oh, Zamal, oh, Zamal, oh, ti fé mal lo kèr. Lo samdi nou té sava Rotamaran, avèk sa nou té fé in lo sikré. Debout ! Lo samdi nou té sava Rotamaran, avèk sa nou té fé in lo sikré. Merci. Merci. Maman, viens me chercher, s'il te plaît. Ils vont me tuer ici. Ében, nou lé ankor la avèk Marcel, avèk Sophie. Sophie ki sa intèrprèt anou in dézièm shanson. Hein ? Oui. Oui. La deuxième chanson, ben, c'est Ou vé kopié. Ou vé kopié. Mi vé pa kopié, moin. Merci, merci. Èl di sa, mé ben, justement, il faut les copier. Non, mais c'est pas un copieur, c'est un cover. Hein, lé diféran, non ? Ant le copieur et le cover. Je sais pas si na droi d'otèr la-dsi, mé... Non, l'extrait, lé kalkilé pou ne pa déklaré. Ah ouais, pou pa ke banna i détèk, ouais, parske o bout de 20 segonn apré, i détèk. Alor, Sophie, Ou vé kopié, sa sé in tit lé sorti pa la, mé na omoin konbien la, 2, 3 moi de sa, a pé pré ? Un petit peu plus, un petit peu plus, ça ? Oui. Ouais, ouais. L'année dernière, ouais. Issu d'une histoire vraie ? Ben, forcément, ou koné kréol, koman i lé. Enfin, kréol. Pou dir tout le monde, di pa moin, ouais, tout le monde i èm bien ce petit, comment on dirait, le petit truc de la, di la fé, le comérage, le copier, tout ça là, ouais. Ouais, ouais, ouais. Sa, kréol i viv pa san sa. Ouais, ouais, ouais. É bann demoun i vé kopié la, Marcel, i apèl pa zot in ti pé dé maloki, sa, non ? Oui, mé kan i kopié si ou la, an fin de kont, i donn aou in sèrtin modèl. Ou di, ben, ou lé in modèl, koi, si banna i vé kopié. Ah, dakor. Ben, sé ke ou intérès azot, ouais. Ouais, ouais, ouais. É ou lé pa indiféran, é waouh ! Non, mé lé vré, sak li di la, hein ? Hein ? Donk sa, ti vé kopié la. Ben, kopié, kopié. Lé bon, alor. En tout cas, copié n'a jamais été égalé. Non, non, si kopié bien apré, hein, voilà. Ouais, ouais, mèm Marcel, défoi, li gal in ti pé, mé bon, sa, li pran pa li, hein. Mé li kopié bien, li. Nou sava, nou lès aou avèk la shanson. Mé bon, y a pas de souci. Merci. Allez. Ou vé kopié ? Ou vé kopié. Ou vé kopié. Ben, alé kopié. Mi konpran pa poukosa détroi i fé kroir aou ke li sra touzour la. Osito k'ou la avansé, son jalou i sa lévé pou manigansé. Koman fé desann atoué ? Tro kozé la pa bonté. Arèt ton la di la fé, sa va fini par détrui atoué. Ou vé kopié, éséy touzour, mé néna dolo pou koulé avan ou ariv. Èk mon doi d'pié, lé tro fasil, fé pa sa ou, pou sak i vé la pé partou, alor ke sé ou promié jalou. Ou vé kopié, éséy touzour, mé néna dolo pou koulé avan ou ariv. Èk mon doi d'pié, lé tro fasil, fé pa sa ou, pou sak i vé la pé partou, alor ke sé ou promié jalou. Alé ! Tadadidon, konmsa mèm, roulé ! La pa bon koup dé koté, an zourné ti annui atoué. Ashèt in so, in balé pou okip atoué. Dovan li ti fé sanblan, ton sourir èk ton dan blan. Apré dèrièr, té na la lang vipèr. Ou vé kopié, éséy touzour, mé néna dolo pou koulé avan ou ariv. Èk mon doi d'pié, lé tro fasil, fé pa sa ou, pou sak i vé la pé partou, alor ke sé ou promié jalou. Ou vé kopié, éséy touzour, mé néna dolo pou koulé avan ou ariv. Èk mon doi d'pié, lé tro fasil, fé pa sa ou, pou sak i vé la pé partou, alor ke sé ou promié jalou. Mi konpran pa poukosa détroi, mi konpran pa poukosa zot lé konmsa. Mi konpran pa poukosa détroi lé bien kontan kan ou lé dan traka. Marcel. Oui. Nou lé la mèm, nou, hein. La mèm, nou. Lèr i pas dan la soiré la, hein. Ouais. Nou ariv bientôt à la fin de cette émission. Mé pa ankor, hein. Pa ankor. Mé pa ankor, hein. Mé koman arivé à la fin de cette émission-là sans faire un petit clin d'œil à quelqu'un ki, nou lé rienk nou dé, nou la, donk nou pé dir, pèrsone i ékout pa nou la. Quelqu'un qui a mis en l'air pas mal d'artistes à La Réunion avec des textes que li la ékri, la musique que li la ékri et tout ça. Néna. In mésyé konmsa. Ben. Sé in devinèt, sa. In devinèt. Ouais. Ben, in devinèt. Bann marmay i di komans par kosa, i fini par kosa. Komans par in D konm devinèt. Ouais. Ouais. Ouais, ouais. Ouais. Jealousy. Sé in fénomèn, sa, té. Sé in fénomèn, sa. Koman i lé, Jealousy ? Mé té kroi i égzis pa. Ou égzis vréman, la. Oui. I égzis vréman, la. É le problèm, sé ke marmay la lé timid, i voi pa li dan télé ditou. La, li la fé anou le plézir se soir pou la fèt de la mizik é nou remèrsi aou d'èt la avèk nou se soir. Mèrsi bien. Mèrsi, mèrsi bokou. Ben, a la baz, mi lé la pou akonpagn le frèr pou prézant la nouvèl shanson de Meta, bien sir. Ouais. Ben, i fé in plézir d'èt la, an tou ka, avèk, ben, lékip de Kanal Austral, avèk zot. Mèrsi pou lakèy. É pi, voilà, pou la fèt la mizik, i fé in plézir d'èt prézan avèk zot. Ouais, ouais. Sé vré, konm ou di, mé pa trè souvan prézan an tèrm de vizibilité. Ou lé konm Marcel, in ti pé timid, in ti pé timid, hein. Voilà, rézèrvé. Dopi talèr la, li lé pa timid, la, ou la vi, hein. Éfikas. Ah, li lé éfikas dopi talèr la, hein, dopi talèr la. Éfèktivman, ouais. Donk, ouais. É sirtou la, hein, sé dèrnié tan, nou la pa tro vi aou. Nou la vi aou, nou la antann lé tèks ke ou la ékri. D'ayèr, Carole, talèr, la shant in shanson, Carole ki lé ankor avèk nou la, ki la shant in shanson ékri par ou. Hein, é ou ékri bokou pou lézot, mé pou ou, sé dèrnié tan, sé koi ? Sé in ti blackout, in ti stand-by, konmsa i di sa, non, hein ? Yes, ouais, yes, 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 yes. Ou sinon, sé in ti retour aux sources ki atann anou pou bientôt. Sé, ben, an fin de kont, mi éséy de rès toujour in ti pé prézan kan mèm pou le piblik ki suiv amoin. Mé apré, sé vré ke mi afèksionn plis la parti studio, konpozision, mé lé mizisien avan tou. Ouais, ouais. Mé lé konpozitèr, mé lé ingé son o nivo du studio. Donk, sé vréman plis mon aktivité. Donk, sé ke lé promié album ke mi la sorti, kan ou rès in pé dan lonb, ben, lé jan i koné pa ou. De sort in promièr shanson, de fèr dé album, la pèrmèt amoin de mèt in pé, ben, sak mi fé an valèr. É a partir de la, lé jan la kontakt amoin pou fèr lé promièr konpozision. O tou débu, sété du zouk, parske ma été koni sur du zouk. É apré, avèk l'album de Meta ke lé sorti apré, donk lé jan la vi ke mi fézé osi du séga é ke ma été rényoné. Li koriz, Marcel, hein, li koriz, ke li été rényoné. Voilà, parske bokou i pansé ke sété in Antiyé. Un rendez-vous, ça semble fou. Avec vous, j'ose imaginer toute une soirée s'apprivoiser, prendre le temps de se parler. Ce monde est fou, isolons-nous de tous ceux qui seront jaloux de notre amour. Au feu de four, où l'on s'aimera sans détour. Un rendez-vous. Ça semble fou. Ce rendez-vous. Ça veut dire tout. Je te promets que toute cette soirée, oui, je saurai te faire rêver et te confier tous mes secrets. À toi, je voudrais me livrer. Je te promets de t'écouter. Non, je ne veux pas te bousculer, mais je t'en prie, juste cette nuit, oh, laisse-moi te retrouver pour un rendez-vous. Ça semble fou. Ce rendez-vous, ça veut dire tout. Un rendez-vous, ça semble fou. Avec vous, j'ose imaginer toute une soirée s'apprivoiser, prendre le temps de se parler. Ce monde est fou, isolons-nous de tous ceux qui seront jaloux de notre amour. Au feu de four, où l'on s'aimera sans détour. Un rendez-vous. Ça semble fou. Ce rendez-vous, ça veut dire tout. Un rendez-vous. Merci beaucoup. Merci. Eh ben, nous revoilà après cette chanson de JC, un morceau ke li la voulu fé ékout anou parske sé dernié tan, eh ben, li shant pi tro, li ékri plis pou lé zartis, mé la, mintnan, se soir, li la fé anou le plézir pou sèt fèt de la mizik, ben, de shant anou sèt shanson-la. Mé li lé tousèl la sur le plato parske, eh ben, Marcel ki lété avèk moin se soir, lé parti parske li osi, li na son konsèr se soir, li fé son konsèr se soir à la médiathèque de Sainte-Suzanne, donk li lété oblizé de partir. Donk, mi rès in ti pé tousèl isi sur le plato se soir pou la fèt de la mizik, solman pou dir azot orevoir. Mé avan de dir azot orevoir, mi sa apèl tout de suit in not marmay. Anfin, mi sa pa apèl ali parske li lé lot koté laba é li sa ni shant in morso avèk ou, avèk nou, pardon, hein, é li apèl Erti. Oui, Erti. É oui, li fé in janr de ti mizik, in ti pé mizik du mond, in ti pé de maloya, in ti pé fonnkèr osi an mèm tan. Eh ben, nou ékout sa tout de suit é apré nou revien apré dan in ti instan. Alé, à tout de suite. Otour de nou. Mi rapèl zistoir mon granpèr. Koman té dir dan tan lontan, dan tan kan lavé komandé. Zistoir mèm mon granmèr. Son bann kontine èk zistoir labitasion, bien sot i fé pèr. Zordi lé pi koman, la vi la bien shanzé. Normalman sé pli trankil, mi kroi. Avèk léritaz nou nana, la fors zot la doné, nou doi èt pli for, pli for ke toi. Ah. Gard otour de nou, sak nout zansèt la lès pou nou. Kosa fo nou fé pou nou gard flanbo la alimé? Gard otour de nou, sak nout zansèt la lésé. Kosa fo nou fé pou nou gard flanbo la alimé? Mi vé pi oir mon sèr pléré. Lès ali fé grandi son bann zanfan trankil konm li san. Mi vé viv an frèr, viv an larmoni si la tèr, Bondié, avèk mon bann frèr. Lé vré, la vi lé dir, souvan for konpliké. Nana i pans suisid, anou, nou koné rien kritiké. Avèk léritaz nou nana, la fors zot la doné, nou doi èt soudé, pli soudé ke sa. Gard otour de nou, sak nout zansèt la lès pou nou. Kosa fo nou fé pou nou gard flanbo la alimé? Gard otour de nou, sak nout zansèt la lésé. Kosa fo nou fé pou nou gard flanbo la alimé? Lavnir sé ou, lavnir sé li, lavnir sé zot, lavnir sé moin. Nou tout ansanm nou va avansé. Lavnir sé nou, lavnir sé ou, lavnir sé li, lavnir sé zot, lavnir sé moin. Nou tout ansanm nou va avansé. Lavnir sé nou, sé nou, sé nou, sé nou. Gard otour de nou, sak nout zansèt la lès pou nou. Kosa fo nou fé pou nou gardé, flanbo la alimé. Flanbo la alimé. Gard tout, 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 tout. Gard tout, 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 tout. Lavnir sé nou, lavnir sé li, lavnir sé zot, lavnir sé moin. Ben voilà, voilà, zot la vi, Erti. Ouais, Erti. Alors, nou ariv à la fin de cette émission dans cette soirée dédiée spécialement pour la fête de la musique en ce vendredi 21 juin, ici même, Bassin Labou. Alors, nou pé souèt azot une bonne fête de la musique, de continuer encore la fête de la musique, parce que jusqu'à minuit ce soir, c'est toujours la fête de la musique. Et nou remèrsi déjà toutes les personnes lété avèk nou, pas mal de personnes. Lavé Benjam, lavé Meta, lavé Sophie Luc Damis, lavé Carole, lavé Marcel Refamia ki vien de partir, lavé Jessie é lavé Erti, ke zot i vien oir talèr. Tout sa, mèrsi bien. É apré, nou fini avèk in ti lanbians ke banna sa mèt tout de suite la, pour finir cette émission. Nou nou retrouv sûrement pas l'année prochaine pour une nouvelle fête de la musique, mais bientôt, très prochainement, demain même, sur Kanal Austral Télévision. Allez, nou retrouv tout le monde et bonne fête de la musique. Michel, donn amoin bonzour Marlène, é kan mi lèv la min konmsa, ou mèt tout pasaz ou. Ma la pas la rout an kornis, dan mon loto, la mark Tonis. In kafkas koté moin, mon volan, la sab dan mon min. Si sé ou mon lémé, tout lamour va diré, mon ti kèr va vibré pou ou. Oh, nou va viv amouré, amouré tou lé dé. Mon sèl rèv sé viv ansanm ou. Ouais, si sé ou mon lémé, nout lamour va diré, mon ti kèr va vibré pou ou. Nou va viv amouré, amouré tou lé dé. Mon sèl rèv sé viv ansanm ou. Oh, ansanm ou. Si sé ou. Ouh, si sé ou mon lémé, tout lamour va diré, mon ti kèr va vibré pou ou. Oh, nou va viv amouré, amouré tou lé dé. Mon sèl rèv sé viv ansanm ou. Ouais, si sé ou mon lémé, tout lamour va diré, mon ti kèr va vibré pou ou. Nou va viv amouré, amouré tou lé dé. Ouh, si sé, si sé ou, si sé, si sé ou. Oh. va duré. Mon ti kèr ma vibré pou ou. Amouré, amouré tou lé dé. Mon sèl rèv sé viv ansanm ou. Si sé ou mon lémé, tout lamour va duré. Mon ti kèr va vibré pou ou. Nou va viv amouré, amouré tou lé dé. Mon sèl rèv sé viv ansanm ou. Si sé ou mon lémé, nout lamour va duré. Mon ti kèr va vibré pou ou. Nou va viv amouré, amouré tou lé dé. Mon sèl rèv sé viv ansanm ou. Merci beaucoup.